Fi'n nôl lle o'n I 10 mlynedd yn ôl. Yr unig gwahaniaeth yw bod fi 2-1 a dim Hyman. Hannah Jarman ydw I. Fi'n chwarae Carys yn y gyfres Merched Parchus. Sim job da I, sim lot o prospects da I, a mae ddim yn really gwybod beth mae fod i wneud nawr. Un o'r pethau oeddwn ni eisiau wneud oedd dangos cymeriadau go iawn a cymeriadau dyn ni'n nabod a cael menywod sydd ddim wastad yn gryf, sy'n eitha flawed ar y teledu yn enwedig yn y Gymraeg. Mae fe fel bod Sioned trwyddo'r live finals a fi wedi cael yn mas o bootcamp. Ond globr hi yw mod i shit ail law a new build mewn cul-de-sac. Dyna beth ti'n moyn, ie? Mae'n gyfres eitha ffresh, mae'n llais hollol newydd, mae'r storyline yn rili berthnasol, mae am fywyd pobl ifanc, cenhedlaeth millennial sydd yn stryglo i fyw gyda'i problemau, a mae'n ddoniol, a mae hefyd yn dywyll. Pobl yn ei geiniau bydd yn gallu cydymdeimlo gyda'r cymeriadau gan bod e'n amser eitha anodd yn bywyd, eitha trawsnewidol, ond fi hefyd meddwl bydd pobl hynach gallu edrych nôl a meddwl o fi'n cofio sut oedd ei fod yn oedran na a ddim cweit yn siŵr beth chi'n neud eich bywyd. Fi mor fucking depressed. Oedden ni eisiau i ddechrau sgwennu cymeriadau oedden ni'n gallu uniaethu gyda. So fi'n meddwl yn naturiol fel rhan o'r broses sgwennu, ni yn rhoi teimladau ag pethau ni wedi teimlo mewn iddo fe. Complexities perthynas ni gyda ffrindiau ni. Ond nes I definitely pan o'n i'n 27 cael teimlad o pam does dim babi a priodas yn digwydd I fi. Gobeithio bod nhw'n gallu gweld nhw eu hunain yn y cymeriadau sydd ar y rhaglen. Mae fe'n un o'r peth gorau yn y byd I allu ystod ar y sgwennu gyda'r ffrind gorau. Dyn ni'n gallu bod yn hynod o onest efo'n gilydd. Os dyn ni ddim yn licio rhywbeth neu os dyn ni yn trio meddwl am sut I datrys problem, dyn ni'n gallu gwneud hwnna mewn ffordd really hawdd a dyn ni'n gallu bod yn weithio'n brutally honest gyda'n gilydd. Sgwennu gyda Mari yn briliant. Oedd e'n teimlo fel cam hollol naturiol y cam nesaf. Oedd e'n lyflu ar set gallu cydweithio gyda ffrindiau fi wedi bod yn ffrindiau gyda ers fel 10 mlynedd. Mae'n just yn, mae'n fraint gallu neud hwnna. Ond mae'n just yn gymaint o fraint I cael gymaint o bobl I fod yn involved yn y fe hefyd a I cael bobl greit fel Ryan Edelson sy'n DOP a Claire Fowler y cyfarwyddwraig. Mae'n fraint I gael nhw yn rhan o'r prosiect a mae'r cast yn wych hefyd. O fy mhrofiad I fi'n teimlo fel mae lot o menywod ddim yn gweithio yn wedig tu ôl y camera ac ar y camera. Mae wedi bod yn really nice bod mae bwysig 50-50 bys ni'n gweud a mae wedi bod yn profiad really nice I gweithio gymaint o menywod pwerus a clyfar a fi'n meddwl be mae Hannah Jarman a Mari Beard wedi wneud yn really ysbrydoledig fel actores ifanc. Ffaith bod nhw wedi gallu wneud hwn o just sgwennu 2 blwyddyn yn ôl a datblygu am fe'n wir yn digwydd yn really rhywbeth cool. So, Merched Parchus, mae hwnna wedi dod o actual WhatsApp group ffrindiau fi. So mae fel homage I hynna, I beithio. Fi'n meddwl ar hyn o bryd mae obsesiwn gyda true crime fel documentaries. Mae Carys hefyd yn obsessed gyda podcast true crime. Mae rheina yn treiddio mewn I symwybod a mae'n cael fantasies true crime trwy'r gyfres. Be bynnag mae'r podcast yn siarad amdano, mae'r fantasy yn ymddangos nes ymlaen wedyn yn y benod. So mae gynnon ni fel Charles Manson and the Manson family yn dod mewn I house party. Oedd e'n really cool wneud yr fantasy yn penod 5 gyda Griff Glynn, o'n i'n ysgol gyda Griff, so oedd hwnna'n cool. A oedden ni fel, nhw wedi gwneud mwgwd I fi fel mummified version o fy hun. Ac oedd e'n bwyd o brisgus I fi. So mae gafon ni loads o hwyl wneud hwnna. Fi'n meddwl hwnna oedd y fantasy... y fantasy cyntaf nath o'n i'n wneud oedd ar ben fel pen y fan, ond hwnna oedd y fantasy cyntaf ar set I mi ffilm oedd yn cool. So oedden ni trio roed yr elfen yna mewn iddo fe, achos wedyn falle pa mae rhywbeth erchill yn digwydd, mae'n teimlo'n really erchill a real ag mor bell I ffwrdd o'r glamour yma mae pethau fel Ted Bundy a Charles Manson yn rhoi. Mae Ted Bundy, fi'n gwybod pam gweud Ted Bundy, ond mae fe'n ddiddorol I fi. A be arall, fi'n angen meddwl. Fred and Rosemary West hefyd. Fred and Rosemary West. Achos maen nhw yn Mhryden, so mae hwnna'n... O le yn America ti'n gallu mynd, well, chi bach yn weird. Ond fan hyn, maen nhw'n really weird, though. O lai fan nhw. Bydde fe'n really lush tas ail gyfres. Fi'n really gobeithio. Mae Mari a fi siarad lot amdano be bydde'n gallu digwydd a lle all y cymeriadau fynd a
be bydde'n digwydd. Ond bydde fe'n really nice to sa ail gyfres. Pawb i tweeto bod nhw moyn ail gyfres, please. Diolch.